Hello guys, Shillong Tir Formula Cobra to the Target YouTube channel and Bukak no Tini. Ang common and Bukak no Tanai. Tininka Solo Tarik January 2025 ni sala. 17 January 2025 ni salni. Ika munong na common nang Bukak Tanai. Mia Paya 15 15 kong mani baino tabu formula kaine peranchong 1 2 3 4 5 6 6 2 2 2 2 2 8 4 4 4 0 2 8 8 2 0 6 2 6 8 8 ni belo 3 Ronu kafiran chong 3 garo 8 garo 6 garo 2 Gemo chaita songkono main kalayo firan chong garo nukuma 8 8 ni belo 3 awahi firan chong 8 ni belo 3 Kemia phayo 15 Faro phayo Saro phayo 09 1 15 mobile Faro khaike firan chong tabono nang common nang Bukak Tanai house tongono firan chong house 3 4 mo house line no nongori ka firan chong ending kai 8 firan chong no thongnao noro chasa tongkhai noro thongkhi di game play khai di 8 ending no firan chong house noro naimano 3 by 4 no noro nai thangdi firan chong Kang monong nan formula ni mote rikhanong no firan chong house nong no pela khaina bagui 3 and 4 mon jara house thongnai rok ni bagui sago firan chong no 3 by 4 no nawi noro house game pela khaidi firan chong house by ending thangkai to abo kaisa kwbangma ang thango norok bangjagui mano ani bagui no dara house game play khaina rok no daisa kamkha senai firan chong jara norok house chachagui tongnai rok norokmo 2 ta house no nahar thwngnai mano tini salo 3 by 4 no norok naithangdi firan chong house only house firan chong 3 by 4 no norok nahar thangdi tini salo house line no firan chong jara house thwngnai rok ni bagui nong phano rikha 3 by 4 house no firan chong
mo kholaigana tabo jara ending thwnai rokni bagwi tei sanai ending thwnai rokni bagwi khai no ending o thwngdi pheranchong jara single ending thwngnai rokni bagwi ang rekha pheranchong no norok ending o nahar thwngdi pheranchong jara ending thwngnai rokni bagwi sabuma pheranchong guti kayekta rwnai pheranchong tabuk naidi guti wngkha 26 ni value by 36 ni value no jara value chajak tongnai rokni bagwi sabuma 26 ni value by 36 ni value no norok tini salo nahar thwngmano pheranchong jara ending thwngnai rokni bagwi saka 8 ending no nahar thwngdi pheranchong tini salo ending thwngnai rokni bagwi sabui pheranchong bini house thwngnai rokni bagwi bo saka 3/4 hingkai ending thwngnai rokni bagwi bo saka 8 ending jara guti thwngnai rokni bagwi saka 26 ni value by 36 ni value no tini salo norok nahar thwngnai mano pheranchong tini jotoi aswkno pheranchong tei norok video no norok kwtal khai nugui tongkhai norok subscribe khai rwdi pheranchong subscribe khai rwdi pheranchong tei all button no norok sinijak pheranchong tamoni hingmano jephru ang video kwtal upload khaio afuru norok notification thangsogwui bagwi tei norok nugui manani bagwi pheranchong hingkai like kaisa video nugui tongkha like kaisa return tapukdi pheranchong like bo rwdi pheranchong video no kwtal khe nugui tongkha norok like kaisa rijakdi pheranchong tini jotoi aswkno hambai next video malai phinnai ang video khaya balokha pheranchong nongno kaisa onurot khaio nana sajago ani koyek sapta gakha khaijakya video ang bagui nono sorry nakarsa no tao sob somai no video nungai pheranchong tini jotoi aswkno hambai।